ganda ng dress na to. Ganda ng color, guys. Medium na dress, pamain coffee. Medium dress, coffee med. Coffee medium. Coffee med. Wendy Jamin Princess. Wendy Princess, Wendy. 139 Wendy Jam. Super classy ng mga polka dots, no? Small to med polka, 139 polka. Tsaka usong-uso. Polka, small med polka. Polka, small med polka. Ang ganda nito. Arlene Coffee. Arlene 139 Coffee. Ay, ganda naman ito. Atake pang madam na madam. Pang madam na madam ang dress, guys. Jenna Umlas ba? Jenna Lac 189 Jenna. Lipa, Batangas. 189 Jenna Umlas. Large dress, Madam 139 Madam. Large dress, Madam. 139 Madam. Large dress, Madam. Hindi stretchy. Sakto sa large. Mine, Madam. Large. Sana small na lang eh. Para ma-imine. Code, Madam. Pang mga large dress. Not stretchy. Madam 139. Madam dress. Madam. Super long dress siya. Oh. Code, Madam. Pang mga large dress. Madam. MG Reyes Lac 189. MG Reyes. Kimono, kimono dress. Med to large kimono, med to large kimono dress. Yayamanin print, pang Heart Evangelista dress. Lakas, maka Heart Evangelista. Mine kimono, pang Heart Evangelista dress. Mine kimono, pang Heart Evangelista dress. Med to large kimono, med to large kimono. Stretchy. Kimono, med to large, pang Heart Evangelista dress. Pang mga XL na dress, pamain Polka XL, 139 Polka. Polka XL. Ang cute ng dress na. Extra small na dress, maliit. Extra small na dress, maliit. Ang code, ang ganda ng strap niya. Kimono Lac, Mongkal. Merami Mongkal, Lac 189 Mongkal. Sabi. Pang mga, ang ganda nito, oh, poly guys. Ang ganda ng mga dress dito sa IG, sa TikTok. Sa US to, meron, ang ganda ng mga dress nila guys. Sobrang mahal. Pang mga US, pang US brand. Extra small na dress, poly, 139 poly. Marami silang followers sa IG, sa TikTok. Sobrang mahal ng dress na to. Poly, extra small, 139 poly. Oh, poly yan. Search nyo sa IG, meron. Ang dami nilang followers. Magaganda ang dress. Forever ang brand. Forever ang brand. Small lang, hindi stretchy. Mine forever small size only. Not stretchy. Forever not stretchy. Mine forever small, hindi stretch. Polyarsa po si Phenol. Arlene Phenol Poly.
Ganda ng dress. Large XL red. 139 red. Ang ganda ng tela. Large XL red. Large XL red. 139 red. Last 10 items will end our live. Last 10 items. Roda forever. Roda forever yours. Lock poly ni Maybell. Maybell Ann. Lock. Sis Red, 139 red. Red, 139. Red. Wait lang. Oo. Roda itim. Si Red. Large dress polka, not stretchy. Large dress polka, not stretchy. Ganda ng dress, parang princess. Parang princess dress. Extra small to small, princess 139. Hanggang medium. Princess, extra small to med, princess dress. Visible po mine yung madala. Mary Mongkal, may nakauna nag-mine. Visible ka. Roda polka. Roda, 1-3 roda. Ang ganda ng tela, guys. Linen. Ang ganda naman ng dress. Large dress, linen, hindi stretchy. Linen large, 139. Ang pakaganda ng dress na to. Ang ganda ng tela. Linen large, hindi stretchy. Large dress puff. Large XL puff. Teka, ayan, naigpitan pa. Large XL puff. Naigpitan pa. 139 puff, medium, large, XL, medium to large XL puff. Extra small to med princess.